Yn y 6 mis anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw I dref yng Nghalelea o'r enw Nazareth, at wyrif oedd wedi ei dyweddio I ŵr o'r enw Joseph, o dŷ Dafydd, Mair oedd enw'r wyrif. Yn fy chwallt ydy yr yna rohoddod Duw a'i fafr iddi. Yma'r arglwydd gyda ddi. Paid ag ofni Mair, oherwydd ceffais fafr gyda Duw, ac welai byddi'n beichiogni yn dy groth ac yn esgwr ar fab a gelwi Iesu. Bydd hwn yn fawr y mab y gwrchaff y gelwyr eth. Sut ydy'r cwrs hyn? Gan nad wyt yn cael cyfarfrach a gŵr. Daw'r ysbryd glan arnat, a bydd nerth y gwrchaff yn dy gysgodi. Am hynny, gelwir y plentyn a genhedlir yn sanctaidd mab Duw, ac weli a mae Elizabeth dy berthynas hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a dyma'r 6 mis i'r hon a elwir yn ddifrwyth, oherwydd ni bydd dim yn amhosibl gyda Duw. Dyma law forwyn yr arglwydd. Bydded I mi yn ôl da i'r di. Ar hynny cychwynodd Mair ac aeth ar frys I mynydd dir I un o drefi Jwda, aeth I dŷ Sachareias a chyfarth Elizabeth. Bendigedig, wyt ti'n ymlith gwartheg, a bendigedig yw fwrdd dy gros. Sut y daeth I'm ran I fod mam yr aglwydd yn dod ataf. Pan glywais dy lais yn fy ngorthach, dyma plentyn yn fy ngorth yn chanu o'r folaeth. Y mae fy enaid yn mawrygu'r arglwydd, a gorfod fy ysbryd yn niw, fy ngwaredwr, a mi fy ystyried dystadledd ei law forwyn, oherwydd wele o hyn allan fy mgelwyr yn unfydedig gan yr holl genedlaethau.